choyamba ndathokoza president wachonipanga promote kukhala general ngojazo ndezilipo ndithu pali ma issues ambiri amene tione okuza national security. Choyamba tione kuti asilikali athu ali ndi zonse zowayenekeza ngati ma uniform komanso ali chakudya chabwino komanso ali malo ogona pabwino. Mbuyomu tinakhazikitsa ma service Malawi Defence Force imene ili Army, Navy, Malawi National Service ndi Air Force. Onse tionesesa kuti equipment tigule anthu tionjezere kumeneko so that army yathu ipange beef up security. Mavyete kungoti gongwe. Kuti gwengwe. Mavyete. Kudulukira ndithu ndiza confidence. Mavyete ndithu ndi anthu a confidential. Timabwera ndi confidential pati. Mavyete zimafanya confidential. Lakini banyi confidential mani. Ndifanya confidential. Ngomakhala wa confidential. Mavyete zimafanya za confidential, za confidential. Mavyete gone are the days zomwe anthu ankatiyang'anira pansi. Mavyete mukumbuka dzuludzulo lomwe timasekedwa, kumanenedwa, kumanyozedwa, koma zikuchani. Pano ndani safuna kukhala mvyete? Ndani safuna kukhala mvyete pano? Yetu ninkakuuzani akulu moyo ni process, and the process yamba ndinena kuti munthu uzitha kulola kusekedwa. Munthu uzitha kulola andazina kuti ndi wopenga wa misala. Anthu azikunena kuti iwe nde basi tu unatha palibe chilipo. Ni process itu. Ni process. Ambirino madulira kwambiri. Simufuna kuyenda process. Maenda kwambiri ma shortcut moyo. Chinkala simapanga achieve kanthu. Chifukwa mmene muli mediocrity. Aliyense akupanga madulira pati. Ndi anthu opanga madulira kumakhala chigulu. Ndi muchigulugulu muje sungapange stand out. Iweyo kuti usipange separate. Go through the long way. In life, always take the longest route. Anthu ambiri andika mwekonera kuti ineyo I'll just be playing it safe. Sinema choose mbali ndizikukhala pakandika ati pa fence. Ineyo sinema kuzidwa ndizi ndizikuchitikazi. Ineyo sinema yankhula apo kena kalikonse chifukwa sufu ndikukhala ndi adani. Mapanga expect kunena kuti ndi mentality imene yoyo mupanga achieve greatness. Fortune favors the brave. Everything is a risk. You have to make a stand. Even high minute manena kuti APM. Sinali nthawi yonena kuti APM anali mboma. Ayi. It was convenient. Ayi. But we had to make a stand. Now, pano tukushaina. Tukushaina bwanji. Tinachita riski. Tinalola muzidi nena kuti ndife anthu amisa. Tinalola muzidi seka. Tinalola muzidi nena. Tinalola kuzipanga riski moyo watu. Tinalola kuoneka kana anthu opusa. Tinalola kukhala anthu opanda ndrama, anthu osauka. Kulolera munthu kukhala munthu opanda ndrama. Kuyima pa chilungamo. Ndiye chile chocho chinabwesa ma benefit. Amalawi ambiri sumapanga stand out
chifukwa kwa inuyo simafuna kuziyika mu in a position of the unknown. Amaya mbili mapanga action pakakhala guarantee kuti zomwe mukupangazo zitheka. Otherwise simutha kutenga risk. Wina akasiza kupusiseni, the bigger the success, the higher the risk. You take a risk. Izomana kuti ani zikukhala phe ndisinimatenga mbali. Mazo munthu andawira kuomberana. America versus Vietnam kuomberana. Iwo nena kuti sutenga mbali. Onsaja kuta zikupeza because ulibe mbali. Those who sit by the fence, they get hit by both ways, both sides. Maviete okubasida ulemu chifuka maviete anatenga risk. Maviete amata kumalolela papa kuluza respect yawo kumatukwana, kumayankhula, kumatuluka thovu nkama, kumaolenga no misala, koma nabola iwo message muitani kala wankhutu kayala mphasa. Ndaye medi nkoneka ngati anthu opusa munali kuti andambiri munali busy kuti ninango nde pano pasi nthawi yosoti muzibwera mwenende maviete ai mwamva maviete amene munayamba ndineyo since day one tikuziwana. Wina akasabwere apa mwanena kuti nene mviete pano faka aona kuti maviete alimtika maboma. Tinachoka government yose kudana nayo. Kubwela pano government yose kukondana nayo. Ife ukambira APM yo makayo nenzathu bati nenzathu bati ndewela kasika kose kuti kuyambira APM wo advice ya chihanawo amaijena sawo ose ma minister yose DPP yose ndianzathu. From making enemies to making friends. Mamona mulungu kutenga risk ibene jayo kudana ndi wina aliyese mu MCP in government. Kuiga mwatu bati pano aliyese government ndi nzatu. Rezaji kabwanji tinatenga risk. Ndi wina akasema kubusire kuti maviete ndi DPP palibe ubale. Iwe ukunama diwe ifeyo ndema eni ukonda DPP okonda APM ndipo tinankonda atana lowe mboma. Mukumbukira tinapanga live apa tikuwa pempha APM kunena kuti mukalwa mboma izi nizomula tikufuna mundikonzere ndipo timayankhula achakwera nthawi imeneyo ngati president wakale. Mukumbukira anthu kumaseka haiwe unina achakwera kuti president wakale tu chikhulupiriro wakandi chikhulupiriro chimasuntha mapiri kumayankhula zomwe kulibe ngati zilipo, kumamuona chakwera uja kulibe, kumaona bingu walimu nonse mukumanyoza apa mukunena kuti aphonya penalty atenga mai jenansa atenga nda chihana aluza kuma nakadenga ndi wakuti ife bwanji tinaye manganga ngapati kunena kuti yamendi professor musena gwire ntchito ife ntchito yafe ndikuwavotera dani a DPP iwo ndio ogwira ntchito asena gwire ntchito ngati APM anasankha mai jenansa APM yo ife tampanga trust kuti iyeyo ndiye amene akugeshito ndiye musena gwire ntchito mukufuna kuti posankhapo azikupanga ni consulting ngati kuti inuyo ndi iyeyo kumadziwa kunena kuti ifeyo
mbali yathu ndi mbali ya president ndi asina sanke timu yawo asina sanke minister mena kuntana akumfuna iyo ni ntchito yawo nenso sinthayo mena kuti ikawa kuti anakika wakuti asiyeni ndipo pano pa mavyete ndi nthayo kuti tiyerera kuli mavakansi ntchito ilipo ndikukuuza ni kuli mavakansi kuli ma contract mavyete kujana kuli zintchito za mboma ndi kuli ntchito zitha ku polisi ntchito zitha mulembere ku ame ntchito zitha mulembere ku makala ntchito zitha mulembere ku MRA ntchito zitha mulembere ku MBC ntchito zitha mulembere ku polisi ntchito zitha mulembere ku immigration ntchito zitha mulembere ku traffic ntchito zitha mulembere kuli zintchito nenthayo nyereja ndi imene iyi ndikuichito ndiboma tunaka sama kubusisi kuti hayi mavyete muzikhapa mulipo muzingalula iya akufuna kuti ife mavyete tisapange achieve ma benefits omwe tinagwirira ntchito mavyete ntchito tinagwira iyi ni nthawi yanani kuti anthu enawo aphunzire kunena kuti munthu zinthu zabwino zibwere umene utenge riski fortune favors the brave ndiye ngati mukumva kuti mavyete is because mavyete they took a stand, they took a risk. Munivesesa. That's why panopa ndio nakasimana kuti iya mavyete wa iya anangogwira ntchito iya pale pamene amangogwira ntchito yaulire paziko pasi pa munthu sumangolima munda kungolima munda ya umakolola zotani umakolola munthu uzira ntengo jipaso opanda kolola zipaso wasala ntengo wa mango zipaso zikazabwera ati ndi usadye adi kuoneka kuti iwe sumafuna iya ife chonga imene masatira ntengo nona kuti yani tiye timafani njala thaya MCP timafani njala thaya njala yatha nthayo sowa ntchito yatha nthawi yomapanikizika paziko yatha iyi nthawi yafe mavitijirere ndiwoneka mukamaona mavete abwera kumaiko sutili apa akuma ndi APM akuma ndi aona bogangata akuma ndi ona bo mwanamveka akuma ndi ona bo mukito akuma ndi ona bo chisale musamadabwe chifuka mavete agwira ntchito yotamandika ola chisale akakhala amadziwa kuti oya tindi mphathu ndani vyete nde ine nthawi yathu unaka samagwisiri kuti ayi mene sentiremu ndikuti mavyete ya mavyete tilimozi tukonza ziko komanso kutani tikudyerera kumene tinagwira ntchito unaka samagwisiri kuna kuti ntchito chinayamu iveni mafight la kuti zinthu zisinthe zinthu zisinthe lezi nzadani zasintha ndi tikapita kudyera fanya ina amene sunatenge standing ila amene mangoti palibe jano ali asimana tenga vote yake ku vote la APM ameneyo ndamena rajere yetu ndewe naka sama kubudisiri kuti mavyete panopa ndi ma official panopa ni ma diplomatic ase yetu kubwera ku Malawi akusati pasa diplomatic passport yetu sikimizani zapita zakadya lunch ndi dinner ndi his excellency APM zakadya so dinner ndi honorable Samir Suleiman zakadya so lunch ndi achisali ndo nakasama kuna mizeni kuna kuti makuti mavyete nalikale ine nthawi yathu muonaso tubwera somawi pakono ngono mvitola vyete wabwera pakono ngono mvitola wabwera ndiye tisamve kuti naka akola ngati kuti azati panga zipongwe amene timpange tuone nena kuti ife satosera nawo mukakhala ena muonere example yawo wata zobota achitazi kuyambira lero mukamva zina kuti mavyete muzili pasaule zimo timoneka ngati anthu wamba pa social media pano koma sife anthu wamba mutukuzire ni tunapa tini mphamvu zochuluka ndio osamati yese kumatengera kuntoso kumati yesa ya osapanga zimenezo muona mbwaza
muona mbwaza mavita kabla ku Malawi inuyo ndi patukani ife ndi boma tikugwira ntchito limodzi kukula Malawi no monjala no kusowa ntchito tifuna magaye azinjoya anthu amene ali ndi talenti ndamene tizayika mu malomo neno soimba amene makhamu kuponderezedwa ndi anthu oyimba enawa nthawi imene yatha chaka chino chomaliza zinthu zinasintha tikubosa panga take over ndi few music industry ndipo music industry tizika mu okhawo omwe ali ndi chani ali ndi talenti mukuona sono kamene akulemberera ntchito zikasoma kunena kuti andi kuziwa ndi wakuti wakuti zinatha panopa ndi by merit nenga ndiweyo uli ndi oziyenereza ugwira ntchito kulibe zomwe kuti ayi amali chinteke ndankolanga ndanampasa ntchito kulibe zimenezo munthu nakatenga diploma pakamaja ukukhala manager kuli magraduate ambirimbiri okuti iwo akusowa ntchito koma anthuwa nanzeru ameneyo apasine machance nezomwe zachitika mu government ziloweso m'maofesi anthu nonse amene munalowa m'maofesi mukulolera kuti connection muchosera ntchito chilo zitha government yamba kuonesera kuti anthu amene mwakumayamba ntchito ndi enienidi ali ma certificate chani enieni ali jiti chifukwa na hambiri ino mwatengatenga mipando mtauni ntchito koma ma qualification mulibe chinkana zinthu zili za mediocre zinthu za substandard chifukwa anthu amene soyenereza kuli anthu ambirimbiri omwe akuponderezedwa ku Malawi omwe nthawi yakwana akuluakulu amene ndikuyankhula ndiyo nokhala amene munavota kuti muone kusintha chifukwa inu muli zoziyenereza kukhala moyo chani moyo umeneyo gone are the days anthu alesi mbuli zimapeza ma opportunity ku Malawi chifukwa cha connection kulibe zimenezo aliyesa kugwira ntchito kandi boma kandi maofesi azakhala kuti amene iyo ndi qualified andi bazikhala criteria za chinyengo kumali kuchosa ziphuphu tikuchosa osati kuti anapeza ntchito pokoza nyengana ndi bwana kulibe zimenezo azimayi nonse amene mwalanga kuti basi muzivula masketi nkuma move on the ladder nkumakhala manager because mkunyenga mabwana zatha zimenezo zatha nonse anthu opanda nzeru mbuli au lesi omwe anzano eni amakhala mklasi kuma welenga ine mukusewera mukufuna kuti basi bamawa muzakhale basi muli mu office muja zatha aliyese basi kama office azikhati ndi yemwe anapita ku college anawerenga anapanga sacrifice because palibe kupanga geni chinthu mmoyo opanda sacrifice ku Malawi ndazona ntambilango pasida basi tapeda soda zinthu pasida basi mali maudindo kupasida basi basi status no sacrifice munapanga sacrifice cha ife ma viete napanga sacrifice moyo watu neka moyo watu palaini kulimba ndi MCP $1 billion entity $1 billion entity kulimba nayo pati risk dimene sacrifice dimene tunakafa tunakaphedwa noka mukona zinachitikira chini noka mukona zinamuchitikira wipika ndi anthu ena otero noka mukona zinamuchitikira namiwa napanga sacrifice ndiye zomangona kuti basi tingopanga zinthu no sacrifice tikangolowa basi tikangozina ilezo zatha zongo venture zatha iweyo ngati ufuna recognition put in the work but no ma visited number 1 because my video they put in the work. They stood with the APM through thick and thin. They stood with the DPP through thick and thin. Ulembe kuti ama video ya switcher anduso da switcher akuma nyoza my genus akumati madando tipex endukuza kuti hayi kunama ati genus ni mayo pya kwami ene sukuna wale mene APM anangona kuti genus ngobe ya anabelo ntali manje bene inachitika sikunaona chifuka mulo society yako Malawi my Jane answer ndi izimaye kuti as maloya onse azimai they look up to her
That's why Annabel Ntalimanja had to do what she was supposed to do. That's why Annabel Ntalimanja anaima bachulungamo because anaona kuti ineyo nikazakula nimafakazakanga the genocide. She's always been my role model. Yeah, let me do the right thing because this is justice. Let me prove my what? My justice. Ah, yes. Yes. Ndiye pano samve sonena kuti mavyete ndotere ndotukwana ndotere iya mission yateka chikangawa out in with the new ndiye muone kuti pene popono mavyete alipati alimtika mwenimo ndiye madandolo anonse tizikafikisa kwa Bwana zinthu zisinda mukhala bwino kwene koko munjoya zikondilana. Professor His Excellency Arthur Mutharika ni munthu amene amakonda kuyika Malawi pa number 1 priority yake ndi Malawi. Ndi madandalo athu azimva salingatajawa chakwana chakungumva zawo zokhaya ndi gulu lawo MCP anthu osamva ayi boma ili ndilomvera boma limafuna kuti tabwera ndikhale basi tikuze madandalo ndimve manimvesesa komano zinthu zitenga nthawi panopa easy no phuma musathamangire pakala kufuna kuti musankhidwe muta iya asiyeni professor ndi boma ligwire ntchito yawo asankhe mena kutani kena kono zinthu nozamulokena na bwino iyo sintamwenera kuti iya ni nthawi koza zinthu Malawi tu alipa critical mind of nekaja healing. Mind needs to heal. Panopa Malawi alipa critical ndesi nthawi yomanena kuti ndijerere ngati zicheza kuti ndizijerere ndiziba iyo ife tunena kuti tijerere tigwire ntchito tipide masalary ino sumukona package ale solo wamboma makandi package manager ndiyo kujiya ajereretu malipo yake ndaminiwo lele zino ndiso kuba because anthaja akujerera kale gamoti ya ulere ukagula gamoti no duty free ugula katundu ina yesi duty free mwe umakhandisa kasala le kabwino allowances mukona ndiye muntu ukabesebo iya ndiye sindekule muntu kalwa boma sujerera umajerera makaba pex komana ameneyo ndiye malipiro wako sizoti so uziba akulembera ntchito wa ulere anakupita ku school ku sectandros ya kulipirira boma ukhala nyumba ya ulere akupasa ma guest house akupasa magamoti awiri uduziyendera filo wa ulere salary mabili zosa kulipirira chokabira sonija mwe antaja ndijira Bible amanena kuti munthu ukaba chifukwa uli ninjala mafuna kuti uje akuti chilango chake chizikachochepera munthu amene waba atakhuta inokugwira mbava ija imabaji kuti yefake ninjala ulanga kwake sumalanga ngati mbava yomwe ngubwera kusanguba IMCP ajena ina linojira kusakaza nguli anthu akutakuta achimundo banda mimba iliku akubabe bati anthu oyipa tamene sakubera njala akubera nojani jira ndewe nakasaba kubwisira ngona kuti mene mavita panga jisajira mapex kuli mapex ogre nchiro ndi boma ndipo fiti tigwe nchiro ndi boma bati ndipo fesiti mabaya because ife malipidwe tukulipidwa iyetu ndiye mavite ndi wena kasaba kubusiseni ife tili nkati kene mene maboma tili nkati mene maboma wena kasaba kubusiseni ziko njalo ndala ndilatu tatenga kuyambira lero tukulamula ndife mwana ndede ndipangeni understand na kuti ndichi responsibility ndio na kuti tiyeni tikonde Malawi. That's our responsibility.
kuika Malawi number 1 zofuna za Malawi kuzika pa number 1 ndi mphamvu zathu ani mphamvu zake ndi chikondi pa Malawi ndenga ndi munthu umakhala president umayimira uphungu umayimira MP uzikhala ukuyimira chikondi akuluakulu tendipikisane tione amene amakonda amayi kwambiri ndi ndani ine ndikuyimira president ndione muone kuti ne imene ikhale competition yathu Malawi tione president amene adapangire zinthu zabwino amayi kuposa nzake ndikuti ne muonano kukumabwera mamuselia kukumabwera ma statue chibwelebwe chili pa chandani i president ujaina ni doloto ama yale dola mwene ampangire chibwelebwe yake tisichikona town 300 years chibwelebwe chapali uyu ndi ndani uyu anali president wakale kale wa Malawi kuno ye mwana anamenyera Malawi mpala mai kuneka kwene ndinakuonekera woye nenkhana yake ndimene yoyo ne mundu ukamajoina politics ukujoina ukamajoina ndale ukujoina chikondi ndeditiwo nano kuti chikondi munacho di kapena ndandira nthongo na mizira anthongo ba chifukwa anthu achikondi amaganizira anthu ena andachikondi samaba andachikondi samakhandi chinyengo andachikondi satenga ziphuphu ya amadziwa maziwa leo nimampasa ule muboni Kalindo tinampanga entrust ni matumba 1000 aufa kuti agawe kwa mazo kuti Boni Kalindo alanenesa meeting ya Malawi Fest kunali magaya amabwera nakuja kwa ena kujona kuti iwo ngata kwagawa adi ufao akuti iwo satenge mabagi adikandi 10 kandi 5 atakapeleka kwa mabanja o chifukwa iwo mabanja o sakuvutika Boni Kalindo anakaninato anena kuti ufa mabagi onsewa palibe ndi bagi imodzi mekutose mabagi onsewa akupita kwa anthu ovutika madziwa kuti Boni Kalindo anaugawa ufa uja olosa tengapo ndi wali bagi yomwe a brother yake atamva ndi Boni Kalindo akubaya kuchikwawa anamuza afike pa deni adampikira nkhuku koma akafika pa deni asiye mabagi 5 Boni Kalindo anakanira achimwene nimakukondani koma ufa usukutani sikupita kuna konse ufa ndautenga kuti ndigawe kwa anthu otani osauka ine sindikutani sindikupasa ndi bagi imodzi yomwe anakhala ena bwa ndatosa mabagi 5 mabasi awa aujeni avais tenga na mabagi 5 awa na ujeni koma Boni Kalindo sana bagi zimenezi nemu kama ndo nimampasa money DC nimampasa ule DC because DC has good principles muntu koma khali ma principles kumanena kuti inenda longeza Malawi kunena kuti chimanga chufa ndikagawa anthu osauka olo ndi wani bag osatani onse pana 1000 aliyense kudana ndi anthu what am I saying kunena kuti munthu usoka lwa mboma uzikhala chimozimozi Amalawi akupanga interest zinthu ichi ndalama izizi ndizandani santhu osauka sindingatengepo ine kuwantamba ndipo sindikulola iniso kuti mutenge po ntamba koma anthu angati amene munaona atabasida zinthu kuti agawe kwa refugees kapena agawe kwa anthu osauka munaona anthu angati zinaso mmoja kugulisa mabagi 200 kugulisa mabagi 50 kugawa tenga zibali yawe iwe tenga mukona yebo ndiye eneo ndipata kumoneka ngati kuti ni munthu amasewe koma eneo I've got principles I stand on values eneo pali zinthu zokuti ndimayima basi kaya mundiphe mundu kumakhala kuti kumakhala ameneyo kusewera kumene kafika nthawi yokhala serious kumakhala serious ine ndimakhala serious I mean business nimuona so anthuso chimozimozi
Ndengati iwe kumalowa mboma. Have principles. Be upright. Have morals. Kumakani tima umve chisoni. Kampeni mabanga makampeni yake maona memjamu mavuto amweni. Mavuto olilisa. Olilisa tu ndi kumalawa so government makanga di government. Ndipo bangida glamorize ngati kuti mu. Also di government mu. Mavuto tu. Mavuto tu ndiye muntu kala mboma uja wewe wasenza mavuto. Sinta iso mana uyo mona sokuti beja uziba uziledi wewe mebo ulibe nzeru ulibe ntima ojikondi. Siwe muntu so ina so makaso government. Because balaba Malawi ali ba critical. So ngambeso mayo uja so ngabeso apapa. Izinto zofika bokuti even muntu ona jisoni amene mfiti. Mukazamula muntu akuba ndi mfiti amene yewa mwene. Amene kuli mavuto amene kuli mavuto amene. Odi wewe chidi yodi wewe even udi ensema jo kukuchoka iwewe. Chidi yodi wewe vale guji kukuchoka iwewe. Kukola mavuto bali kuchipatala. Mitembo amene ino kunyanyala tu ino. Nanga si mungu kana kubasa ntima chikoti. Koma zafitis sisi mawonato. Nanga zinchito. Bebo sonde namba waliso uba sabati azifa kwambiri. Azizuzika kwambiri. Amene ndi muntu. Ndi kufuna anthu yeni utakonze Malawi ndo mfese chisoni kama. Amai ndo mfese chisoni. Mukamakhala mmanyumba musumalira ya. Chikumbuti masinya wakugwira. Mukamona dana chitu kumayenda mphonongolo chani nchenche matako pantunda. Sumagwira nchumazi. Nzano mweja. Kumaona umphayo chochicha kumaona extreme poverty chochicha kumaona ino kumakhala kumabala masuti ndikumakwela ndege ndikumagula zimagali moto kumanga zimanyumba. Amali zikandi chisoni. Tendi zikandi chisoni. Anda kuvutika amweni. Amweni umaza pamakhala umphawe ndipo makhala extreme poverty amweni. Kumayi kujana ndi umphawe yokuti wa ugalo nosopana. Mphamvu zomabira ndrama mayi mmazitenga kuti afiti. Akula Mulungu azalanga. Anthu akuvutika choncha se wina nkumagula no. Nkumaba ndrama nkumapasa mahuli. Ndrama zijaso kumaziba kumabagirira zinthu zofoira. Nyengera. Gulira manyumba. Kutere. Kupasa uyu. Anthu akuvutika mwe. Bwana PM. Talangeni anthu ayimsipiwa. Akhawulisa Malawi. Azunza Malawi kwambiri. Mwalange. Oh yes. Ya, mwalange. Anthu alangidwe. Ndipo kulibe kunyengerera. Anthu opanda chisoni amenewa. Anthu opanda chikondi, mfiti. Bwana PM, munyape sale masewera. Osamba chisoni koma kumunyape. Muvapule. Kutopusa. Akamaona aziziwa kuti oya. Oh yes. Sizoona kuti Malawi amakhazikidwa choncho ndi munthu umanena kuti amene iyi ndi wa government president. Munyape. Anthu amangidwe. Yes.